Nyob zoo na, hmo no ua toob nyam kooj noj na, hauv tswv noj yom, muaj hauv paus dos thiab qhiav qeeb thiab mees lej thiab hauv paus tauj dub. Yuav xyaw zaub txhwb qaib tsheej kub pov thiab cov cwm, yuav coj los hau ua toob nyam kooj yom. Cov cwm loj loj qab qab xwb na. Cov no yog cov cwm uas yuav nraum Nyab Laj los yom, coj los hau. Hmo no yuav ua nyam cwm na, toob nyam kooj na. Dej npau npau ces muab qhiav tooj qeeb thiab hauv paus tauj dub rau, hauv paus dos thiab paus zaub txhwb thiab paus tsheej kub pov na, rau hau rau kom tsw tsw qab ces muab cwm rau. Cwm pib daj na, rau qhov no xoob rau thiab. Cov cwm daj rhuv thiab kua liab ploog ntxim qab tas tas li na. Ntawm no yog cub pas neeg maj naus, cub ib tug ntses neeg maj naus thiab. Hmo no na, ua pas neeg maj naus thiab toob nyam kooj noj na hmo no. Nyam kooj tsw qab tshaj plaws li na, kua daj rhuv lawm. Tshuav cov mees lej, muab cov mees lej rau thiab. Ua xav tais li yus nyiam xwb na. Xav tais li yus nyiam, nyiam rau li cas ces rau li ntawd na. Tab tom npau npau yuav siav lauj, yog no na. Cwm daj rhuv ntxim qab tshaj plaws li na. Tsw qab tas tas li na, yog no na. Leej twg nyiam ua noj no los mus yuav tau tom thoob tab laj los ua noj na. Ntxim qab tshaj plaws li na.